Aql-aɣ deg umkan iwumi qqaren Buciwa, d yiwen umkan anda llan ibaṣanen ideg yettess lmal ameqqran aman, imi ara yeffeɣ neɣ imi ara d-yuɣal di taddart n Ayt Izid. Ayen taddart n Ayt Izid i d-izgan di tɣiwant n Ssuq Letnin, n ddayra n Mɛatqa, i d-iheggan ass n lǧemɛa n 4 nuvember 2016 yiwet n tmeɣra ilmend n warraz wis setta i tewwi, arraz Rabeḥ Ɛisat i d-tettheggi l'APW n Tizi Wezzu. Ihi nerza-d ar umkan, ɛerḍen-aɣ-id anda i d-newwi ttṣawer, anda wen-id-nhegga reportage-agi. Win ara yawḍen ar tewwurt n taddart n Izid di tɣiwant n Ssuq Letnin di ddayra n Mɛatqa di lwilaya n Tizi Wezzu, ad s-id-iban am wakken zdat n ḥedd n temdinin i ɣur d-yewweḍ. Ass n lǧemɛa 4 nuvember 2016, thegga-d taddart-agi yiwet n tmeɣra n lferḥ-ines, mi d-tufrar gar 73 tudrin i d-yekkan i temzizzelt n Rabeḥ Ɛisat n ccbaḥa n twennaḍt, u tewwi amkan wis setta. D tagnit i nfuṛes akken ad nerr i tinnubga neɣ l'invitation i ɣ-d-fkan, u ad nwali anda tessaweḍ taddart-agi-ni di ccbaḥa-ines akked tezdeg iberdan-is. Aql-aɣ i tlemmast n taddart n Ayt Izid. Nesteqsa-awen-id sin imezdaɣ, yiwen d amɣar, lɛebd meqqren, wayeḍ d ilemẓi, d wid i irefden tura taɛkumt n taddart-agi-ni, ad sen-id-teslem. I tettwaliḍ gar zik d tura, amek i tleḥḥu? Tura leḥsab agi ara leḥḥun akka, lḥemdulillah. Zik, d acu iɣeblan i yesɛa zik? Zik tura iɣeblan n lɣaci n zik. Ttemɣur ṭririn, zmer lḥal wa yeṭṭlib wa, wa. Mi tura, lḥemdullah, waqila ad nuɣal yeɛni gerrzen lijan-agi. Leḥsab-agi ara nesmuqul akka gerrzen. S nnejmaɛ, kečč tettekkiḍ i lkumiti n taddart, neɣ? Ah, lkumiti n taddart ur dxileɣ ara deg-s. Wallah, ayen. Itsemma tiqqar d lled. Baba. Teǧǧam ilemẓiyen kan waqila. Neǧǧa akka lkaliti-agi. Mi ttcawaren-ken neɣ xaṭi? Tura, illa wanda nsell lmeɛna ttcawaren-aɣ, illa wanida ur ttcawaren ara. Anda yeshel? I tura nettnejmaɛ ar lǧameɛ. Ma ara ḥwaǧen, nettnejmaɛ ar lǧameɛ. D acu ara d-tiniḍ i tmeɣra-agi i txedmem akka? Tameɣra-agi icebbeḥ-itt Ṛebbi, tettɛeddi akk maḍi. Fahmeɣ. Ur tettaɛǧab ara tagi. Ṣṣeḥ. Tessemlal-iken-id. Ayen yelhan toujours yelha. Ṣṣeḥ, wala. Fehmeḍ akka? Ayen yelhan toujours yelha. Ncallah ad Yukan d lebɣi d ayen yelhan ara nxeddem. Ad t-isdum Ṛebbi, akken qqaren. Ncallah. Fehmeɣ. Wanda ara ḥemmel. Akken neẓra Mass Belqasmi Muḥemmed Saɛid, leqdic yeɛnan, ayen yeɛnan tezdeg n taddart, nekkni taddart-nneɣ si zik, si zik i nxeddem les volontariats, si zik lejdud-nneɣ i xeddmen tiwiziwin i wakken ad tizdig taddart-nneɣ. Ma nuɣal lesnin iɛeddan, ad naf belli taddart-nneɣ tesɛa tlata les fosses uqbel asif, uqbel ad leḥqent s asif. Les fosses-agi xedmen taddart-nneɣ, lejdud-nneɣ deg wasif, i wakken ad tizdig aman uqbel ad leḥqen s asif, bac ad nprotéger l'environnement, ad nprotéger iɣersiwen n twennaḍt-nneɣ. Sina, mbeɛd, lejdud-nneɣ wwin-d abrid-agi n tezdeg, nekkni mi d-nusa, nufa-d ilaq fell-aneɣ i wakken ad nkemmel deg ubrid n lejdud-nneɣ, ɣef waya i nerfed s lebɣi, afus deg ufus, i wakken ad nsizdeg taddart-nneɣ. Nessaweḍ i wakken newwi le sixième prix, le concours Aysat Rabaḥ. S lebɣi yakk imezdaɣ n taddart-nneɣ, ama wigah yellan akk rebɛa n tɣemmar n ddunit. Nessawaḍ daɣen sslam i yiɣriben-nneɣ, iɣriben n taddart-nneɣ anda ma llan, fkan-d afud, fkan-d afus di lemɛawna n tezdeg taddart-nneɣ. Wa ncekkeṛ daɣen yakk les autorités i ɣ-iɛawnen, ama d l'APC, ama d wigad akk i ɣ-d-izzin, mi ɣ-d-fkan afud i wakken ad nessizdeg taddart-nneɣ. Nekkni nessaram i wakken leqdic-agi ad iqqim wigad yesseḥbibren ɣef tfaska n tezdeg di tmurt n Leqbayel. Nessaram aṭas, aṭas i wakken ad tuɣal yal seggas, axaṭer xas ur nettawi ara nekkni aseggas i d-ileḥḥun le prix, ilaq awufan timura akk, tudrin akk tmura n Leqbayel, ilaq ad ttekkit, ad mɛawanent afus deg ufus i wakken ad nesseḥbiber ɣef tezdeg, axaṭer d tagejdant, neɣ ad d-nini d yiwen n lsas deg umkan anda nettɛici. Ma nuɣal-d kan deg wawal i wakken ad d-nini, ad nehder ciṭ ɣef taddart n At Izid. Taddart n At Izid d yiwet taddart yesɛan 2334 n yimezdaɣ. 2334 n yimezdaɣ fkan-d akk afud i wakken ad naweḍ ass-agi ad nexdem tameɣra. Ad ten-neckeṛ akken ma llan imezdaɣ n taddart n At Izid, ama si berra, wigi d-yusan si berra, xaṭer llan, yella yiwen ad k-iɛawen s yiɣil-is, yella yiwen ad k-iɛawen s yidrimen-is, yella yiwen ad k-iɛawen s l'idée. Ad d-neckeṛ aṭas, aṭas wigi akk i ɣ-iɛawnen, tanemmirt-nsen tameqqrant, u tanemmirt daɣen i Mass Belqasem Muḥemmed Saɛid, i ɣ-yefkan tagnit i wakken ad d-nessebgen taddart-nneɣ di tezdeg, u ncallah acu tessaram taddart n At Izid, i wakken yakk tudrin n tmurt n Leqbayel ad ilint, ad icbiḥent, xaṭer cebḥit tmura n Leqbayel, ciṭ kan d axayel ma nerna-yas-d ciṭ di tezdeg, ad teffɣet dɣa zeddigit, akken iwalem lḥal. Tanemmirt tameqqrant. Nfuṛes tirza i d-yexdem uselway n l'APW, Mass Muḥend Klalec, ɣer taddart-agi-ni, akken ad d-yeḥḍer tameɣra-agi-ni, u nesteqsa-t-id ɣef leqdicat i icudden ɣer ccbaḥa n twennaḍt, ad s-id-nsel. Azul, azul fell-awen. Avant ad hedreɣ ɣef seg wasmi i yekkumaṣa warraz-agi, ad hedreɣ uqbel amek i d-yekkumaṣa warraz-agi-ni. C'était en 2006, di le mandat n Ɛica Rabeḥ, ad t-yerḥem Rebbi. Ɛica Rabeḥ, c'est un grand homme, c'est quelqu'un qui est sage, c'est quelqu'un qui est estimé par tout le monde, c'est quelqu'un qui est aimé par tout le monde, par sa sagesse, par sa simplicité, par sa modestie. Teẓram akk en 2006, mi d-nelḥeq l'APW n Tizi Uzzu, nufa-d tawennaḍt ur tessefraḥ ara, l'environnement est alarmant. C'est pour ça, d acu i ɣ-yeǧǧan, Ɛica, ad t-yerḥem Rebbi, a initié ce concours. L'objectif de ce concours, c'est pour inciter les gens, c'est inciter les citoyens, i wakken ad ssizdgen tudrin-nsen, i wakken ad dduklen. D'ailleurs, si vous avez remarqué, depuis surtout en 2006, il y avait quatre villages qui ont le prix, mais après 2007, yeḥbes le concours jusqu'à 2012. Nuɣal en 2013, il a été relancé par l'APW n Tizi Uzzu. L'objectif, akken t-id-nniɣ, c'est d'inciter les gens, isem-is, à se prendre en charge déjà nitni, i wakken ad ssizdgen tudrin-nsen, i wakken ad tili tdukli, i wakken ad tili lxawa. Ass-agi, d ayen twalam, nous avons créé une certaine jalousie, une certaine concurrence entre les villages de la wilaya de Tizi Ouzou. Ass-agi twalam, parmi les 73 villages qui participent, aṭas i ixedmen, aṭas i ixedmen s les moyens-nsen, s les caisses de village, i wakken ad ssizdgen tudrin-nsen, i pour améliorer le cadre de vie des citoyens du village. Ass-agi ddeqs leḥwayeǧ i nwala, ama di tudrin akk i yettekkan akka, xedment leḥwayeǧ d leɛǧeb, xedment leḥwayeǧ, dduklen, xedment des maisons de jeunes, xedment des trottoirs, xedment des fontaines publiques, s les caisses de village. D acu i yessefraḥen ass-agi, ma d-tafeḍ ass-agi, neɣ akka tettwaliḍ ass-agi village Gat Izid, i yewwin le sixième prix, que je tiens à féliciter, ad ten-id-cekkreɣ aṭas, aṭas, parce que xedmen comme de jour et de nuit, i wakken ad ssizdgen taddart-nsen, i wakken ad xedmen ddeqs leḥwayeǧ i tudrin-nsen, sduklen taddart-nsen, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Ass-agi nwala quand même le cadre, le secteur de l'environnement des villages a été amélioré, anda nwala des villages, c'est parmi les meilleurs villages de l'Algérie, en particulier Tizi Ouzou, bien sûr. D ayen yessefraḥen. Ce n'est pas l'objectif du concours lui-même, ce n'est pas le prix. Mačči le prix de 3 millions de dinars, de 4 millions de dinars, de 6 millions de dinars. L'objectif, c'est d'inciter les gens à se prendre en charge, ad ssizdgen tudrin-nsen, ad dduklen, ad tili lxawa. Ass-agi, lḥemdulillah, anda ma d-ɛeddaɣ di les villages i yewwin les prix, nwala des très beaux villages, c'est des villages anda xedmen, avec leurs propres moyens, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ama d amɣar, ama d aqcic, dduklen, i wakken ad améliorer le cadre de vie de village-nsen, ad ssedgen taddart-nsen, ad sduklen, waki l'objectif de concours. Ass-agi, lḥemdullah, quand même, ad teẓrem belli en 2013, il y a 39 villages qui participent, en 2014, il dépasse à 49, ass-agi nufa-d ar 73, et c'est l'engouement de plus en plus, parce que ẓran l'intérêt de l'APW n Tizi Uzzu, mačči d'organiser, c'est, mačči nettpusi, mais nessin xmak d lɛibad, u kas deg tudrin-nsen, tawennaḍt, wacu d-yilin, wacu d-yilin, act-agi, iǧa mazal nɛawen, ad nexdem davantage, i wakken ad ilin plus de participants. Aɛṭak ṣṣeḥḥa. Akken i wen-id-nesteqsa diɣenni, Docteur Mṣella, d isem-is d win i yettabaɛen timzizzelt Rabeḥ Ɛisat n ccbaḥa n twennaḍt, u d netta i d aselway n tesqamut n l'APW, i ṭṭfen aḥric n ṣṣeḥḥa neɣ n tezmert akk twennaḍt. Ad s-id-nsel i wayen i ɣ-d-yerra ɣef ccbaḥa n twennaḍt di tmurt n Leqbayel, d acu i d iɛekkiren i d-ittilin, amek i yettwali tamsalt ar zdat, amek ara tuɣal. Ad s-id-nsel. Azul yakk fell-awen. Donc, timzizzelt-agi n Rabeḥ Ɛisat, ad t-yerḥem Rebbi, umi nɛawed nekni deg 2013, nexdem donc 2013 armi tura 2016, ça fait 4 iseggasen-agi. Donc, ad nettwali nleḥḥu vers, donc, une dynamique dans les villages. C'est-à-dire, tewwi-d deg tuddar yukli, am tikad yettekkan, am tikad ur yettekkan ara, xeddment akken ad zzizdgent tuddar-nsen. Wagi d nekni l'objectif, wa ɣer nessaweḍ aseggas-agi, et puis l'objectif-agi yelha mliḥ. Aseggas-agi aql-aɣ dagi deg At Yizid, ass-agi aql-aɣ deg At Yizid, ass-agi, taddart i d-yeffɣen d tis setta deg 2016, ad tt-nettwali irkelli, aql-aɣ ad nettviziti, ukan leḥḥu deg-s, nettwali zeddiget mliḥ, xedmen, zeddig, xedmen, c'est-à-dire tajmilt tameqqrant ad tuɣal i, amek ad d-iniɣ, i imezdaɣ n taddart-agi, i daɣen imezdaɣ n tuddar irkelli ara ixedmen. D acu yellan? Yella, bien sûr, nettwali taddart yorganizin, i yesɛan un comité de village dynamique, txeddem, tetteffeɣ-d deg warraz-agi. Am useggas-agi neẓra akk amezwaru d Bumesɛud, neẓra akk wis sin Awrir Uzemmur. Donc, i d-yufraren di 73 n tuddar i yettekkan deg temzizzelt-agi aseggas-agi. Akken neẓra irkelli, amek i d-qqareɣ, zemreɣ ad wen-d-iniɣ aseggas-agi kter n 25 n tuddar imiritin ad d-ffɣent. Mi nekni nesɛa kan setta warrazen, nesɛa six prix. Six prix-agi ad d-ɛawdeɣ, amezwaru d 8 millions de dinars, wis sin 6 millions, wis tlata 5, wis rebɛa 4, wis xemsa, donc, wis xemsa 4, wis setta 3. 3 millions de dinars. Donc, mačči d le prix en lui-même. Le prix en lui-même, ittas-d zzyada. Mais ayen yellan d lxedma. Ka. Donc, ad rreɣ tajmilt yakk i tuddar, imezdaɣ n tuddar, ama d irgazen, surtout tilawin, parce que ntettu tilawin. Tilawin xeddment aṭas deg tuddar. Nitni i ixeddmen. Daɣen même arrac ttekkayen. Xeddmen, bien sûr, xeddmen les volontariats. Les volontariats tteffɣen-d yakk les week-ends, ttneḍḍifen yakk taddart-nsen. Donc, atan wi ɣer tessaweḍ temzizzelt-agi, Ɛisat Rabeḥ. Temzizzelt tessaweḍ, donc, ad izdigent tuddar. Ma yella d tiɣiwanin, bien sûr, tiɣiwanin neqqar-d, tin d tamerkantit, tesɛa idrimen, xeddmen, ttizdigen. Ma d tikad ur sɛan ara idrimen, nettaf-itent mesxit mliḥ. Surtout iberdan yettawin ar tɣiwant, les abords des routes, ad nettwali irkelli, ad naf aṭas n lewsax yellan, aṭas, i waki d aṭas les problèmes. Nekni di l'APW, neẓra yakk l'origine, les problèmes, neẓra. Neẓra yakk ɣef acu tiɣiwanin ur zeddigit ara. Neẓra, bien sûr, neẓra yakk ad nuɣal la politique de l'environnement en général. Neẓra nesɛa trois CET en opposition di la wilaya. Trois CET, les régions anda llan les CET en opposition, nettaf-iten xemjit mliḥ mliḥ. Donc, je lance un appel bac akken les CET-agi ad ttwaxedmen. Tadrimt-nsen tella. Tadrimt-nsen tella, donc, ttispiriɣ ad ttwaxedmen. Parce que anda llan les CET, xas ma yella tiɣiwanin umsent ciṭ, mi mačči am akken anda ulac. Atan. Dagi txeddmemt neɣ? Tilawin akk n taddart i participin s tbuntu kra d lgaṭu. Tid iheggan akk, ur tuɣemt ara anda nniḍen? Ala, ur nniḍen, ur tt-id-xedmen.